Technologicznego Beata Więcaszek z Wydziału Nauk o Żywności i Rybactwa. Nad Bałtykiem zjemy za to świeżą stornię i inaczej flądrę. To jest na pewno gatunek, który pochodzi właśnie z bezpośrednich połowów i trafia do konsumentów w smażalniach. Sporadycznie w smażalniach dostaniemy jeszcze świeżego łososia, ale ten ostatni pochodzi przede wszystkim z hodowli w Norwegii. Dawid Grygorsewicz, Polskie Radio. To był serwis Trójki. A teraz już najnowsze informacje sportowe.